asenok ajaktem anogo tasen moatsür pa külemtsü asoshi iba temeshi anogo asenok nem moatsüba asoshi pa tenüngsangdi. Tang tashi asenok arishi aser anema toktsüba asoshi Tsüngrem tenüng kanga dang asangtsüla. Nisung aika koda masüba timtem takangshi nung lir saka asenok kidang mener ayonga ayonga Tsüngrem külemtettsüsa, Tsüngremi asenok nem iba maongka moatsü nung pa tenüngsangdi. Sarasadema asenoki ken ana tentsü aser teti mezüngbuba nung teti pa chubatsü ken züngdangba 12, hymn 12, 12. Chuba menden aser yimlitem samatsü, saka Emmanuel menden ajak madak merentsü. Hallelujah, tetiba chubatsü, yimlitem madak, peti nung ajak jetsükatsüker, Yisu Khrista chubatsü. Tetiba chubatsü, chubatem madak chuba, kiburtem madak kibur, tetiba sa chubatsü, ajak lenba kecha chubatsü. Hallelujah, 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 Tsüngremji Yisu teti chubatsü. Hallelujah, maneni tetiba sa chubatsü. Maneni pa, maneni pa, maneni pa tatem aka pa chubatsü. Shibai asen menen kobena timatem, shibai kangki nung timatem, tang takok kurang asem. Hallelujah, menen pur asoshi jentoka tepset. Leper takok nung teküm tetbener, Yisu teti chubatsü. Tetiba chubatsü, chubatem madak chuba, kiburtem madak kibur, tetiba sa chubatsü, ajak lenba kecha chubatsü. Hallelujah, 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 Tsüngremji Yisu teti chubatsü. Hallelujah, maneni tetiba sa chubatsü. Maneni pa, maneni pa, maneni pa tatem aka pa chubatsü. Kü nelai Tsüngrem tsüngdang tepela angur, tejashi mapang ajak nung kü ken Tsüngrem timla nung ni ken atentsü. Ken Züngdangba 33, Ken Züngdangba 33, 33. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem külemtsü aser pa ajak bushir ajak Tsüngremi maneni moajang. Koba ken ana tenogo, iba ken ajanga Tsüngrem o agizüktsü asoshi asenok tanela nung akasoa renemshiba mapang südakjangma asenok den sarasademer. Nai alangzükba ne chirtem, ne santem, ne ki bushia, alima tebilemtsü, alima wadang ajak toktsür, ne tsüngdangi arua lir. Onoki na tushir, onoki na külemer, onoki na onok rongnung ajungketer. Na temeshi Tsüngrem, na tiyanglur Tsüngrem, tatok agütsür Tsüngrem, alangzüker Tsüngrem, onoki onok mulungjang ajak agi nenem tenüngsang agütsür. Atangji Kibuba Tsüngrem, ne tsüngdangi arutsü koda jangratemtsü. Ne tsüngdang mokremer ne den sensak asemtsü koda tepelatsü aser jangratemtsü. Kibuba nai ne chirtem shia nem iba mapang moatsü nung onoki ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem, hopta tebiyong wadang balala nung onok jaja arogo, taküm lendong, tanela talidangba junga nungi nai kümzüka ania arogo. Ya ajak asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Aser item ajak ya ajanga Na onok teti awabanger anisang Tsüngrem ta kuli tali jangja metetdang, Kibuba onoki ne tenüng dang asanger. Mapang tatsüka onoki ne jak bushidang, na onok rongnung tena liangma. Nai onok mulungjang nung ne o apokja jembiang, aser iba ya temoatsü mapang kümdakjang. Ne chirtemi nai moatsüba nungi ter shilem temoatsü tenla ne dangi benarudang, Kibuba nai agizüka moajang. Jala shiba küm ka ajungba tenüng nung, ne nem tenüngsang agüja tenla agüja lir, Kibuba nai iba jala arishia anema tokjang. Aser itoktsüba, kinungtsü aser kinungertem, mulungzürep tia nung alidang, nai parnok seneptsüba, nai parnok yariba meteta, ne nem tenüngsang agüja koba tenla benaruja lir, Kibuba nai iba ya agizükang aser moajangma. Kibuba Tsüngrem, item rongsen ajunga ne ket nung yutsür, ne sentsüwangshi aser yimli asoshi nai agizüka moajang. Maneni onoki ne jak bushidang, Kibuba na onok rongnung tena moajang ni ta ne dang mepishir, Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Lockdown tenzüker külen nungi Budhbar aser Honibar aonung 5 baji nung sentep lokti mesentepa kasa cable ajanga yoker, aser ibaji ano YouTube nung upload sa, nüburtem aika temoatsü anguba kuli angashidang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Maneni asenoki 5 baji Budhbar aser Honibar iba sentep nungji adentsü asoshi metetdaktsür. Bistibar 5 baji nung, aonung 5 baji nung, tetsür sentep live telecast südaki, aser ibaji YouTube nung yokdaki. Tanurtem asoshi Home Sunday School, tsürabur aser tanurtem parnoki Tsüngrem o bushia arudaki. Lanurtem, nikongtsütsü, Deobar nikongtsütsü, 3 baji tesadang nung, Facebook nung aser Instagram nung live telecast sa parnok Deobar shia sentep agir. Anungji item sentep nungji adentsü asoshi metetdaktsür. Iba den külemi Deobar shia asenok 11 baji nung devotional sentep agir. Asenoki mapang talangka mali lokti külemi sentepa Tsüngrem külemtsü sarasadema yongya tatini ta asüba ibaji ka shisemer. Salangtem Fellowship tenlaki kanga dang tebur junga, tesüngmangtsü junga renemtetogo. Aser ibaji loktibo mesenteptsü, saka Budhbar, tan Budhbar 26 aonung sentep temer külen, idaki sentep temer külen 6 baji nung iba tenlaki dedication sarasademji agitsü. Anungji ibaji asoshi sarasadem nung ajaki yaritsü atema iba osangji metetdaktsür. Tanü asenok den ken ajanga Tsüngrem osang bener arutsü asoshi S. Longkok aser par teloki ken ka renema lir, anungji parnoki tang mapang nung aruagi ken adentsü. Asenok ajak temoatsü angutsü asoshi asenoki sarasadema tati, aser parnok ken tenzüker külen asen tesayur Reverend Dr. Taka Temjen, former Principal CTC, pai tanü asenok den Tsüngrem osang benarutsü. Anungji ken tenerbo pa nokdaka pai mapang agibajibo sentep ajakji pai tembangtsü asoshi pa nem iba mapangja agütsür, ken atentsü asoshi mapang agütsür. Na Yisu den den par yimokoma, teti na pa den jaja tarma, pai nangzükba nung anisüngzüka, aji yangba asen den lir. Kibuba Yisu den jaja ma yangi timtemba lima nung, kenükba mesüka asenok, Satangba tejak angutsü. Temeimba tembar atianu, Yisu dak temeim tulu lir. Shirnoki pai mulungba inyakdir, tashi tasen pai agütsür. Kibuba Yisu den jaja ma yangi timtemba lima nung, kenükba mesüka asenok, Satangba tejak angutsü. Asenoki pa ozüng benshira, kilir masü tembar tajar. Yashi tanü aser teti kasa, pa tenangzükba oji lir. Kibuba Yisu den jaja ma yangi timtemba lima nung, kenükba mesüka asenok, Satangba tejak angutsü. Ken tenertem ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tamasa ni aser ozü kibongi yimtaba atianutem ajak dangi Khristan temeim salem abener. Maneni tanep iba sabang nung nokdaktsü asoshi aser Tsüngrem o ka ana lemsateptsü mapang tajung bener arutsü nung Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Asenok corona wara agi joko ita pungu trok tashi kanga dang makmak shishia, kanga dang pesa perunga kangshia arudagi saka ita pungu trok tashi dagi asen pastor, puneni anir associate pastortem, toklang tenzükertem, koinakati metangdangi tanü tashi devotional service aser ano Budhbar aonunga, Honibar aonunga aser ano tetsürtema yamaji aser ano Christian Education Department nungi program balala aika ayongzüka Khristan kibongtem kanga dang mazüngi toktsüba atema arogo dang kanga dang pelar. Pastor ya anir nenok toklang tenzüker nem koinaka lir, nenok ajak dang kanga dang pelar ta kü okila nung ibaji nüngdak ta bilemba agi shisemer. TV ajanga asenok külemi longjema külemba dang masü ano tanep idaki arua agi nenok koinaka Tsüngrem o shisadangtsü, Tsüngrem o angatsü, aser asenok külemi sarasademtsü, Tsüngrem külemtsü asoshi koinaka aita lir, nenok ajak dang kanga dang pelar. Mapang tatsüka asoshi asenoki iba mapang ya Tsüngrem nungi temoatsü agizüka Südaktsütsü asoshi sarasadema atadaktsüner. Ni tanep asenok den talangka jembia maotsü saka takok tashi tatsü agi, kü temulungjang, taroktiba nung aliba tebilemba ka ana lemsatepner. Aser iba ya idaki tejen lai nungi otsü ka dang shia ni ibaji lemsatepner. Anungji asenok Bible laishiba koi kati bena lir, nenoki lapok rabangla külemi asenoki ibaji zünga aotsü. Laishiba maliyonga ni asenok ajak tenüng nung Tanabuba Chubatem tapu 4 tokong 1 nungi 7 tashiji ni yamai azünger. Tang ainkartem chir kibutsü rongnung tetsür kati Elisha dang ashi, Ne tenzüker, kü kinungpo süogo. Aser ne tenzükeri Kibuba tsübua liasü ta nai metet. Aser ozü chir ana alar südaktsütsü anir aotsüba sendem agütsür. Sendem agütsür arua lir. Elishai la dang ashi, Na asoshi ni kechi inyaktsü? Kü dang shiangma. Ne kidang kechi lir? Lai langzü, tutsü pongtang tilaka dak alema ne kilitsür kidang kecha maka. Idangji pai ashi, Oang, ne kiyonger ajak nungi pongtang, oda pongtang tazüng apuang. Ishika dangbo maputsüla. Aser na, aser ne jabasotem iyang, aser kishi shibangang. Aser item pongtang ajak nung tutsüji shiokang. Aser koba sünga lir, aji nai agina yuang. Anungji pa nungi la oa, la aser lar jabasotemi kishi shibang. Parnoki pongtang la dangi bener aru, aser lai tutsüji züoktsü. Kodang pongtangtemji sünga liasü, lai lar jabaso dang ashi, Ano kü dangi pongtang ka bener arung. Aser pai la dang ashi, Joko pongtang mali. Aser tutsüji anen. Idangji lai arua, Tsüngrem nisung dang ashi. Aser pai ashi, Oang, tutsüji yokang, aser ne sentsü aoang, aser tanüngba madak, na aser ne chir taküm liang. Sarasademdi. Temeimba Kibur taküm Tsüngrem, tanep iba anogo tulu nung külemi onoki sentepa ne o azüngtsü, aser na nungi onok kecha kecha taküm nem aser kibongtem asoshi kechi osang agütsütsü lir. Itoki angatsü asoshi, nai onok temulungjang, aser onok tekolak lapokjang, mapang tatsüka asoshi, onoki kechi azünger, kechi jembir, iba nungji temulung tena atatsü, idaki alirtem, aser ano TV ajanga, koi kati tanep iba sarasadem, iba tekülem mapang nung tendaki, nai parnok taküm shia den mapa tulu inyaka, iba ne o lemsatepba nung, nai moajang ta. Item ajak Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungsang. Amen. Idaki, otsü nungjagi ni agiteta, tongtibang onük asem dang jembitsü. Ibaji asenok ajaki tanep angazüker aotsü, aser tanep asenoki kechi angazüker, ibaji asenok taküm nung, aser asenok kibongtem nung, ibaji bilemteta inyaktsü asoshi tamasa ni ayongzüker. Mezüngbuba nung, iba otsü nung shilem agirtem indangji asenoki ken reprangdangdi, actor aser actress tem. Idaki parnok shilem agirtemji ajak agi trok lir. Ya, asenok aikati teti jembia aruba otsü masü. Elisha aser Elijah nungeri inyakba otsüji zünger mezüngba lir. Tongtibangsa mezüng chubatem aser tanabuba chubatemji züngra bangla kanga dang jangratemtsüka lir. Sayatinya mapa inyakba. Elijah-i sayatinya mapa inyakba pungu miracles tashi chubatem kaket nungji lir. Elisha-ibo sayatinya mapa inyakbaji 10 tashi inyak. Anungji itemji tanep dang masü saka ni mepishir. Nenoki taonung nungi tenzüka züngdangang. Kanga dang tesüngmangtsü otsütem lir. Tsüngremi mapa yamaji jaktaka inyaker na, ta asenoki angateter. Aji asünung tanep ni daki mezüngbuba nung reprangdangnübaji actors tem. Iba otsü nung ya shilem agirtemji shibasa ibaji ken reprangdangner. Mezüngbuba nung parnok trok rongnungji mezüngbubaji Obadiah. Obadiahji asenok ajaki angashia lir südi. Ainker Obadiah. Shibai Tejen Lai nung Obadiah kaket zülu. Iba Obadiahji idaki tenüng teta shia mali saka Obadiahji idaki lir. Iba drama nung ya. Tanabuba nung pa tebutsü. Tasembuba nung jabaso ana. Pezübuba nung Obadiah nem sen aputsüsang. Aji sendem agütsüsang. Sendem agisang. Aser Elisha ta parnok trok idaki agüja lir. Tukong ka nungji, ainker chir ta shia alibaji Obadiah indang ashirba. Obadiahji son of the prophet, ainker chir ta shia lir. Paji ainker Elisha aser Elijah nunger den külemi senzür telok nung tena liasü. Aser paji odang ainkertem rongnungji kar kanga dang, Elijah aser Elisha amaji kanga dang tulu, Tsüngremi balaka amshibatem. Saka iba tekübok nungji ainkertemji aika dang liasü. Aser Obadiahji ainkertem rongnungji tanishir ka liasü ta asenoki Chubatem kaket nungjagi angateter. Iba mapang nung ya, aji Obadiah nunger, Elisha, Elijah nunger mapang nung ya, Israel nung ainkertemji külemi dang atenshia ali. Tanü asüng, asenok theological college nung theology azüngertem külemi atenshia, Tsüngrem o pushiba amai. Parnoki külemi chiyong, aser külemi mapa inyak. Obadiah telok nungji ainker 100 tashi liasü ta Mezüng Chubatem tapu 34 nungji shia lir. Kanga dang prophetic movement ta ajar. Iba mapang nung ainkertem araktsübaji kangasa shia liasü. Ainkertem school, school of prophet. Mesüra bangla company of prophets. Ainker telok atenshia alibaji kanga dang sashia liasü. Item ainkertem mesütsü atema Obadiah-i sen apu. Asenoki otsü detail jibo Laishiba nungjagi angutsü makoker. Saka iba indangji shia lir. Yihuda nunger otsü zülur Josephus, kanga dang nungdokoker, Jewish historian Josephus-i iba indangji shia lir. Sen koi apu ibaji pai meshisem saka sendem, tetemlok agütsütsü züngzükteper, ainkartemji, ainkar school nung aliba 100 tashi, mesütsü atema Obadiah-i senji apu ta asenoki angateter. Obadiah sür külenang sen taputsüsangji, Obadiah tebutsü tetsürla ta dang shidi, tetsürla dang jagi arur lar chir anaji joko sentsü meyong bener aotsü ta osang agütsür aoba indang yangi tokong 1 nungji asenoki azünger. Iba mapang nungji alar, nai sentsü, nai kar dang sen apu agi ibaji motetra bangla, ner kibong ajungaji ayoktsü, ner kibong ajungaji oar, par kidangji alar ama alitsü ta iba latia ka nungji tejenlai nung aliba. Tongtibangsa Israel nunger rongnungbo alar anepalutsü atemaji Yahweh, Yihova Tsüngremi ozüng aika nang agüja liasü. Saka bendangertem rongnung alar ayubaji iba mapangba ya kanga dang mejungi benshiba asenoki laishiba nungjagia angateter. Lai joko sentsü meyong, tanurji bener oa adoktsü ta ashir asünungji kanga dang shisa pulu süta, ni ya koda asütsü, ni ya koda asütsü ta shisa pulu süta, shisadanger külen Elisha dangi aotsü shisatet. Kechiba Elisha dangi aotsü shisatet süra bangla, Elisha ya Israel lokti yimten nung tebilemtsü khurettem atema noktaker ainkar ka liasü. Socio-political prophet. Ano iba ya, ano Christiantem atema kanga dang tongtibang onük ka lir, tanü anogo atema. Ainkartemji sayutsüngir dangbo masü. Tenla kidang, tanga mai, noktaker sayutsüngiba telok dangbo masü. Saka socio-political prophet. Lokti nung kechi timtem lir, lokti nung kechi mapa tamajung lir, item atema jembiba telok aji Elijah ama, aser tongtibangsa Elisha amai jembibaji asenoki angur. Ta asüba agi tetsür lai agi Elisha dangi ao. Aji odang aoba masü. Elishai langkabo inyaktsütsü, kü timtem ya pai bentettsütsü, ta ila amanga bilemba agi lai Elisha dangi ao. Yihuda nunger yimsü nung yamaji ainkartemji Tsüngrem mapa inyakba den lokti mapa aser yimten yimli asoshi inyakba asenoki angur. Elishaji social reformer ka liasü ta laishiba nungjagi asenoki jangja jangja angateter. Social reformer, lokti liba melenshidaktsür ainkar ka. America nung küm 60 tejaklen Martin Luther King Jr.-i alar tia America lima nungi kenyongi samadaktsütsü asoshi taküm bendanga agütsü. Tanübo America nung alar mali, aji shiba ajanga asür bangla Martin Luther King-i jembiba aser inyakba ajanga lir. Tanü alima tesem aika nung yamala ainkar nüngdaker. Naga lima nunga yamala ainkar nüngdaka kümogo. Shiba aotsü, shiba inyaktsü, ya asen ajak tebilemtsü khuret lir. Kechiyong, Tsüngremer tekümet osangji rangben kümzükba osang ka lir. Asenok tanela kodaki aotsü atema dang inyakba masü, saka asenok taküm rangben kümzüktsü asoshi, Yisu Khrista alimai arubaji tekümtet agütsütsü asoshi aru. Aser iba tekümtet koba Yisui asenok nem agütsür, iba ya asenok temang rangben kümzükba tekümtetji lir. Ibaji tanep asenoki mezüngbuba lesson baji angazüka yudi. Tanabuba nung, Tsüngremji mapa tilatem inyakba Tsüngrem lir ta angateter. Mapa tulu, tulu, tulu inyaker. Saka aseni külemba Tsüngrem ya, God of little things. Mapa tila inyakba. Corona ba ya tenüki mangur to. Saka ya Tsüngrem tena lir to. Tenüki mangur. Saka iba ya kikoda alima ajunga makmak shishidaktsür. Saka corona madakji Tsüngrem lir to. Ya shibai metet Tsüngremi inyakba asütsü akok. Ibaji ken nenoki shisadangang, bilemdangang. Ta asünung, Laishiba nungji reprangdangra bangla, aseni külemba Tsüngrem ya, mapa tilatem inyakba Tsüngrem ka lir. Kodang tetsür lai Elisha ajuru, Elishai la dang, ne ket nung kechisa lir ta asüngdangdang, kü ket nung tutsü pongtang tila ka dak alema, kecha maka ta langzü. Aji dang liasü. Tanü amai masü na. Karia lir asenok. Chiyongtsü peria lir. Asenok ya kinaba ajak peria angur. Saka iba mapang nungji, iba tetsür la ya, tebuba sür külen, tanur ana anir lir. La ket nung kecha maliasü. La ya shir mali, kecha mali. Saka tutsü pongtang tila ka dang lir. Aser iba ya pushi yonga aonung, Yisu asütsü mapang nung Mary tutsü pongtang ka lapoka tutsü agi mezütsü südi. Ointment flask. Turu nembenemba tutsü ayuba pongtang. Mary lai lapok. Aser Yisu nütsüngtemi, "Ai, kechiba na yamai lalur ya? Tutsü ya kechiba yamai lalur?" Ta asenoki otsü to züngdanga lura bangla, iba ointment pongtang tila kaji, nisung ka küm ka hajira aonung, pai kui azüker. Iba jagiang alitettsüla ointment, perfume, pongtang liasü. Ta asüba amaji idaki tang tetsür lai kü nung tutsü pongtang tila ka dak alema kecha maka ta asüba ya olive oil indang ashirba masü. Israel nung olive oil ya agir maki maliro ya. Olive oil, olive oil dang Israel lima sünga. Tachia achir, temang nunga mezür. Shirang danga mezütsür. Tsüngrem nisung, Tsüngrem mapa inyaktsü atema sarasademtsü danga iba tutsüji mezütsür. Ta olive tutsüji takidak aika dang lir. Saka idaki tetsür lai ashiba ointment, iba pongtang tazüng ka dang lir ta asüba ya, ni amanger, Laishiba nungji shia mali, saka iba pongtang atema amshibaji asok ta lir, Ibri oshi nung. Tanga vessel aser tanga jars atemaji amshibaji o balaka lir, saka iba pongtang atema amshibaji asok. Anungji, tetsür lai jembiba yabo, turu nembenemba tutsü pongtang ka lir, kü ka nung. Iba dakji alema kecha mali. Anungji, kodang ibaji metetdaktsü, Elishai jetta, Tsüngremi mapa inyaktsü ta asübaji meteter külen, pai tetsür la dang kechisa inyaktsü, ibaji jungjunga rasa shir, tanep asenoki azüngba amaji, lar kidangi meyipa yok. Tetsür Lai külemba Tsüngremji asenoki metet Abraham Tsüngrem, Jakob Tsüngrem, Isaac Tsüngrem, Elijah aser Elisha Tsüngremji liasü. Aser iba Tsüngrem ya mapa tilatem Tsüngrem ta Lai nung ya asenoki angateter. Tetsür La ket nung aliba ajunga agi tutsü pongdang tila ka dang liasü saka Lai aji Tsüngrem ket nung agütsütsü mulunga liasü. Kechi sempet tila ka lir aji agütsüba ajanga Tsüngremi ladak mapa inyak aser la moatsü. Asenoki ano Laishibaji reprangdangra bangla, küm aika tejaklen Tsüngremi Mosa dang asüngdanga liasü. Ne ket nung alibaji kechi? Ne ket nung alibaji kechi? Mosai langzü, ajok ka lir. Ali nung aji tsükdakjang ta Tsüngremi ashi. Mosai tsükdaktsü. Aser iba ajok jagi per ka aküm. Ano Tsüngremi ashi, perji bena arung. Anungji Mosai aji bener aru nung ano tanaben perji agi ajok ka küma tok. Ibaji Mosa atema temaitsü, Tsüngrem nungi ni lirko ta sayutsü atema temaitsü ka inyakba liasü. Iba ajok jagi temerem tzüyim sadangtsü. Na? Asenoki Mosa otsüji meteta lir. Iba ajok jagi lung nungi tzü atokdaktsü. Yamaji tanü ne ket nung aliba sempet, kü ket nung aliba sempetji atamata ka dang, kanga tila ka dang saka Tsüngremi aji amshitsü koka lir. Kechi sempet tila ka Tsüngremi agütsü, aji asenok taküm shiai pa dang ya nai amshiang ta meyipa agütsüra Tsüngremi moatsütsü. Tatishitsü kar ni ano shiner iba ya lepshia mejembitsü. Yisui arem nung amtsük pungu aser angu ana agi merjang pungu chiyongdaktsü aser iba sempetbaji item chiyongtsüji tanur janu ka ti agütsüba ajanga nisung 5000 tashi chiyongdaktsüba otsü asenoki angashir. Ano Tejen Lai nung reprangdangra bangla, Dawidi pa ket nung aliba lung aser lijakji Tsüngrem nem bendanga agütsü. Anungji Tsüngremi Dawid nem Goliath madak takok tulua ngudaktsü. Panaji Dawidi Israel ajunga kümzük. Lung ka aser lijak tila ka ajanga Tsüngremi Dawidji Israel nung nungtukutiba sepai aser tanishirji kümdaktsü. Aser ibaji Tsüngrem mapa liasü. Dawidi pa ket nung aliba tila ka agütsüba ajanga Tsüngremi yamaji mapa inyak. Tasembuba nung tatemsa. Iba otsü nung yagi ano kanga dang tongtibang onük ka asenoki angazüker. Aser ibaji kechi süra bangla, asen tamang yaridang Tsüngremi mapa inyaker. Asen tamang yaridang Tsüngremi mapa inyaker. Ni ano ken lepshidi, mezüngbuba nung iba otsü nungi asenoki angazükbaji, ainger mapa indang, Obadiah. Mesüra bangla Elisha, Elijah nungerji. Kechi koma la ainger liasü, iba osangbaji, iba indangji asenoki jangja jangja angateter. Tanabuba nung asenoki nguogo, Tsüngremji mapa tila inyakba Tsüngrem ka lir. Asenoki külemba Tsüngrem, Yisu Tebu. Asenoki külemba Tsüngrem, Tanela Temeshi. Asenoki külemba Tsüngrem, Yisu Khristaji mapa tila inyakba Tsüngrem. Anungji ne ket nung aliba sempet tila ka, ne ket nung aliba rongsen tila kaji, Nai Tsüngrem nem agütsüra bangla, Tsüngremi iba sempetji amshitsü kokadir. Tasembuba nung, ni ano lepshia ashir, asen tamang yari dang Tsüngremi mapa inyaker. Iba ya kanga dang tongtibang, tanela tsütsü, Tsüngremi inyakba yimya kaji iba ya lir. Mamangra bangla Tsüngremi minyaker. Saka amangra bangla, tamang yariji Tsüngremi inyaktsü koka lir. Elisha, tsütsürla dang, pongdang tazüng kiyonger nungi apu tentsü ashi. Saka Elishai koika apu tentsü ibajibo mashi. Aji tetsürla mulung. Na jungjunga aji ken züngdanga. Apu tenang, tanang ashi, saka Elishai ashi. Ishika dangbo tepenten. Saka pongdangji apu tenang ta asenoki lai nungji shia angur. Ni bilemer lai pongdang tenemshi bentener alitsü akok. Lai pongdang 100-ji bentener ali ka asübo, panaji pongdang 100 pronglaji sünga tutsüji züktsür lila. Na? 200 bentener ali ka asübo, pongdang 200 pronglaji tutsüji tanur jagi pongdangji bener aole, züktsüle, aole, züktsüle, bener aole ano arole, züktsüle ta, maneni dang, tutsü pongdang tilaka nung jagi manener, züktsüjen, züktsü. 200 apu tener ka ali nungbo, 200 sünger lila to. Manentsü ang to na, pongdang tazüngji ali tashi. Ta ibaji, tanap asenoki, kanga tongtibang lesson ka idaki angur. Iba otsü yagi asenok dang kechi shiner, süra bangla, asen tamang yari, Tsüngremi asen ajanga mapa inyaktsü koka lir ta shiner. Tanü na tamang kodaka, tanü asen imtaba arogo tamangji kodaka, iba tekaji dang Tsüngremi mapa inyaktsü. William Carey ashi ama, attempt great things for God and expect great things from God. Tsüngrem atema mapa tulu atemzükang. Aser Tsüngrem nungi mapa tulu imlang ta ashiba amaji asenok ya ashitsü aser mulunga lir mali. Arogo atema asütsü akok, ner kibong atema asütsü akok, ne mapa atema asütsü akok. Tanap asenoki asen tamang oludakjang ta sarasademdi. Tatem nung ni tatishitsüka shiner, tamashi angupur ka indang, kümai ka tejaklen sayutsüngir kati ashiba ni bilemteter, pai ashi angupur ka liasü. Pai tsüküm jagi or angu tila ajakji benten ya liasü. Tulutembo shiteta indok. Ya angur nisung kati pa dang ya arua asüngdang temba, na ya kechi sür? Kechiba angu tila dang ne juli nungji bentener aser tulutemjibo makir ta asüngdang nung pai langzü. Kü juli jagi angu tila dang asemer. Anungji ni angu tilaji dang bentener ta ashi. Iba kasa nisungji mesüka asen rongnung, asen meketa angu tulu jenti lir sür nung, asenoki angu tilaji dang bententsü akoker. Kechiyong asen tamang tila asüba agi, asen tamang juli yari dang asenoki Tsüngrem mapa inyaktsü akoker. Anungji tanap ne tamang, kü tamangji kodaka lir, iba indangji asenoki shisadangdi ta iba o tatsüka jagi kü o atemer. Asenok ajak mokremdi. Sarasademdi. Taochiba Kibur taküm Tsüngrem tanep iba mapang tajung nai onok nem moatsü, aser tanep onoki lai nungi iba osang, ne osang angashitsü asoshi, nai mapang tajung moatsü nung, nai tenüng asanger. Onoki angazükba ama benshitsü asoshi nai yariang. Kechiyong, onok tashi mait jenti agi sünga lir. Onoki onok sasa aiben menokdakteter. Onoki aiben onok tamang nedak meyuteter. Onoki nai koba sempetsa onok nem agütsü ibaji bendanga nenem agütsür mamshiteter. Nai ozü tashi maitbatem ajak tai tokang. Aser tanü idaki iba tekülem mapang nung TV ajanga saka, idaki senep nung mener koi na kati onoki ne o angashir. Angashiba ama onoki inyaktsü asoshi, nai onok nem tashi agüjang, nai onok nem shisatsü agüjang, onok tetsüng tekara südakjang, onok yamaji teka onoki salar ne mapa inyaktsü asoshi, nai onok temulungjang lapokjang, onok tamang oludakjang ta sarasademer.